Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi'ulumihi wa barakatih. Allahumma shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Al-hilmu. Leumah leumbut. Al-hilmu, leumah leumbut. Huwa, bermula dianya hilmu, sifatun, itu saboh sifeut, tahmilu, yang membawa ianya sifat akan pemiliknya sifat. Ala tarkil intiqam, ateueh meninggalkan marah. Ala tarkil intiqam, ateueh meninggalkan marah. Mimman, daripada orang-orang. Aghdabahu, daripada orang-orang yang memarah ianya orang akannya seseorang. Daripada orang-orang yang memarah ia seseorang, ia siman akannya seseorang. Ma'a qudratihi, bersama mampunya siman. Bersama mampunya siman, ala dzalika, ateueh demikian marah. Ateueh demikian marah atau membalas. Peue makna bunoe intiqam? Peue makna bunoe intiqam? Marah. Jeuet marah. Jeuet taboh makna intiqam, membalas. Jeuet taboh makna membalas. Tabalah gob, tatakat gob, nyan geuboh nan intiqam. Nyang geukheun hilmu. Kadang-kadang geubalek. Kadang-kadang geuboh geukheun hilmi. Kadang-kadang geukheun hilmi. Teungku Hilmi. Makna jih peue bunoe? Leumah leumbut. Nyang geukheun leumah leumbut, sifatun tahmilu sahibaha. Saboh sifeuet nyang na lam badan manusia. Saboh sifeuet nyang na lam badan, deungon sifeuet nyan jiba tanyoe keupada han tabalah ateueh ureuëng-ureuëng nyang ka ipeubeungéh tanyoe. Ma'a qudratihi ala dzalika, padahai ék ibalah. Ureuëng nyang ka beungéh tanyoe, ipeubeungéh tanyoe. Meunyoe taneuk kham jih, ék takham. Tapi hana takham. Meunyoe taneuk lheueh igoe pré, ék talheueh. Tapi hana talheueh. Nyan geuboh nan peue? Ilmu. Meunyoe kareuna ka ipeubeungéh tanyoe, meunyoe taneuk poh, ék tapoh. Tapi hana tapoh. Nyan geukheun hilmu. Sifatun tahmilu sahibaha ala tarkil intiqam. Saboh sifeuet nyang jiba tanyoe peumilék sifeuet, ureuëng nyang na sifeuet nyan jiba gobnyan lé sifeuet nyan keupada han tabalah gob. Mimman aghdabahu, ureuëng-ureuëng nyang ka ipeubeungéh tanyoe. Meunyoe taneuk kram jih, ék takram, tapi han. Tapeutheun droe teuh. Nyan geuboh nan ilmu. Na mangat teungoh tapajoh bu itrak geunteut lam pingan teuh. Na meurim tamah leuzat. Nyang gét kiban tapeugah? Nyang keu bak punggong nyan bom jungkat. Keu meunan nyang mangat? Meuseu bék meunan. Meuseu bék meunan. Bék tapeutrok lakée lagée lakée lati. Nyan geuboh nan ilmu. Bék tapeutrok. Wasababuha, dan bermula sebabnya sifeuet rahmatul juha, itu kasih sayang ureuëng-ureuëng bodoh. Bermula sebabnya sifeuet itu kasih sayang ureuëng-ureuëng bangai, juhal, ureuëng-ureuëng bangai. Awit tarafu'u anil musyatamah, atau tarafu', leubeh tinggi, leubeh tinggi daripada musyatamah. Peue makna musyatamah? Teunak. Makna musyatamah bahasa Aceh, teunak. Bahasa Indonesia, ternak. Nyoe huköm tabalik. Kon. Musyatamah. Teunak bahasa Aceh. Bahasa Indonesia apa? Ha? Maki, kon ternak. Awil istihya, atau malu. Istihya'u, malu. Min jaza'il jawab. Daripada membalas jawab. Daripada membalas jawaban. Atau malu daripada membalas jawaban. Awit tafaddul alal musi'i. Atau menganggap lebih. Tafaddul, menganggap lebih. Alal musi', ateueh ureuëng nyang brok. Peue makna musi'? Ureuëng nyang brok. Ureuëng peue udeb musi'? Ureuëng brok. Karena makna musi' brok. Musi'u artinya brok. Watée tawakaf kiban jeuet musi'. Ureuëng nyang terlibat dalam musi' brok. Ureuëng nyang peuudeb musi' brok. Alat musik brok, suara musik hana alat pih brok. Meulawok alat musik deungon seulaweuet. Alat musik, seulaweuet diiringi alat musik. Jeuet alat musik ngon babah. Putra ikheun peue nan jih alat musik ngon babah? Peue nan jih kheun? Nyang ipeugét nyan cangguek pop nyan. Putra nan jih. Oh? Peunompén. Putra nan. Nyang ipeugét alat musik ngon babah nyan. Nyang pop lagée hi cangguek pop. Nyang hi cangguek pop. Peue nan jih? Cocok ngon nan jih, pak pop. Cocok ngon nan. Meujampu seulaweuet ngon musik. Seulaweuet barang peurintah Allah. Musik barang larangan Allah. Meulawok musik ngon seulaweuet, na ulama nyang kheun murtad. Ureuëng nyan murtad. Pakon? Penghinaan. Buet brok, talawok ngon gét. Atra gét, talawok ngon brok. Ureuëng geuneuk jieb ié mabök, tuléh lam kitab. Ureuëng geuneuk jieb ié mabök. Geubaca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, neubi beuseuhat lôn. Jieb ié mabök hareuem. Baca bismillah, zikir gét. Kheun ulama, kheun seubahagian ulama, nyan jih murtad. Pakon murtad? Karena meulawok brok, brok ngon gét. Seulaweuet pakai musik, na ulama nyang kheun nyan murtad. Pakon? Meulawok brok ngon gét. Maka bék roh tanyoe. Bèk roh tanyong Teungku Mudawali bak bab nyan. Masalah hitong suara, na peue bah roh keudeh. Bab hitong suara keudeh, nyan barô. Nyan Ayah Yusniar lé nyan, nyan barô. Ya. Tapi nyang bèk, bak meulawok brôk ngon gèt, bèk roh tanyong, hana gèt. Au ri'ayatu ni'matin sabiqatin. Atau menjaga nikmat yang terdahulu. Atau menjaga nikmat yang terdahulu. Awil makru, atau makru. Peue makna makru? Peue makna makru? Makar. Arti makru, perbuatan makar. Oh? Hah? Oh. Nyan keuh makar, tipu daya. Tipu daya pemerintah iboh nan makar. Keunan wa makarullah, wa makaru, wa makarullah keunan. Watèe iboh makna lé gob, tapi tanyoe bèk taboh. Kupeukaru kèe, kupeukaru kah, ayo. Nyan makna gob. Ya. Wa tawaqqu'ul furasi, dan tawakko' furas. Peue makna tawakko'? Peue makna furas? Teungku Daniel nggak? Hah? Furas kesempatan. Tawakko' ilèe, bèk, peue ukeue ilèe. Tawakko'. Hah? Menanti. Menantu, bang. Oh, that lintèe. Menanti kesempatan. Wa dzalika, dan bermula demikian, li'anna taraffu', karena bahwa sungguh lebih tinggi daripada musyatamah, maki-maki, itu sabit sebagian daripada kemuliaan jiwa. Karena bahwa sungguh lebih tinggi daripada teumeunak, itu sebagian daripada kemuliaan jiwa dan ketinggian himmah cita-cita. Dan ketinggian himmah cita-cita, wal istihya'u, dan bermula malèe, dan bermula malèe itu min siyanatin nafsi, daripada menjaga jiwa. Bermula malèe itu daripada menjaga jiwa dan kesempurnaan muru'ah. Dan kesempurnaan muru'ah, martabat. Makna muru'ah, martabat. Ya. Na nyang geupeugét muru'ah, Na nyang geupeugét marwah. Makna jih peue? Martabat. Ya, buka. Putra seubab agar tanyoe nak na sifeuet hilmi. Na gét sifeuet hilmi? Sifeuet hilmi na gét? Si Helmi na gét? Hah? Teungku Helmi na gét? Gét. Meunyoe hana gét han geuboh nan. Gara-gara gét kheueh maka geuboh nan ureueng. Kadang-kadang geutamah laén, Muhammad Hilmi, Nur Hilmi, Hilmiyati. Nyang mandum-mandum makna jih peue? Leumah leumbut. Tambahan barangkapeue tambahan. Na cit nyang geutamah Zulhilmi. Nah. Nah, ya? Ha. Nak na meuri leumah leumbut. Atau meuri keureupang-keureupong. Kan meunyoe memang hana cocok nan nyan, tabalek. Geuboh nan nyan supaya nak leumah leumbut. Watèe lheueh geuboh nan, rupanya keureupang-keureupong. Pageue beureutoh, dapu beureutoh. Nyan payah tabalek nan. Payah taboh nan Zulmakar. Ya, tipu daya. Pakon peue seubab na sifeuet hilmi? Seubab nyang peurtama, rahmatul juhal. Sayang keu ureueng bangai-bangai. Sayang keu ureueng bangai. Watèe tapeurunoe jih, hanjeuet jih. A tapeurunoe ba jikheun. Tapeurunoe sin, fin jikheun. Nyang mangat peue? Nyang mangat kiban? Nyang mangat saté. Pane tapoh nyang mangat? Nyan bèk tapoh. Ureueng watèe tapeugah hana ideungoe, bèk tapoh. Keucuali ka lakèe poh. Nyan tapoh. Nyan tamita panggang ju beurayeuk, panggang ngon kangkot, panggang kot. Nya, nyan soe nyang meukaleueng ju takat. Pakon? Ka ilakèe. Ka ilakèe poh. Pakon ilakèe poh? Poh sikureueng watèe ék beuet. Ureueng lam tika mantong, na ilakèe poh. Na ilakèe? Na ilakèe. Nyan nyang peugah droen ka lôn. Poh sikureueng watèe ék beuet. Mantong bak mon teungoh boh sampo, teungoh boh sabon. Seulo sikat igoe, han sang lagèe permaidani keudeh nyan. Seulo. Lagèe permaisuri keudeh. Padahai aneuk agam. Tamong u bilék, pakèk bajèe, boh ceulak, boh beudak. Barô ék beuet. Padahai aneuk agam. Nya. Meu-ék keu geupuwoe beudak inan bak koperasi. Tamita teupông gandom teungku. Murah lom, brat lom putéh. Jih meunyoe ka lakèe poh, tapoh. Meunyoe hana lakèe, bèk. Tayue gisa bak 10 uroe raya. Pat padum gisa? 20. Nyan 20 geupoh. Nyan dilakée keu. Tayue gisa bak 10, bak 10 trok. Hana masalah sapeue pih. Até-até seumangat. Doa-doa gét. Nyoe bak 10 tayue gisa, bak 15 gohlom trok, bak 20 barô meujingeuk, hana gisa ilée. Ingat. Nyan digurée óh kalon, krot-krot, krot-krot. Ya, pajan meuninggai jih. Nyan geukheun lakée po. Tasayang cit. Hana bu, tabi bu. Hana péng, tajok péng. Sép tasayang. Tapi batat lagée bu. Dumpu tajok. Sikula panyang, tamat SMA. Beuet ka glah nam. Utak iduek bak teuôt. Nyan keuban modern nyang lakée po. Nyan meunyoe hana tapoh pih salah tanyoe. Meunyoe hana tapoh salah tanyoe. Pakon? Ka ilakée. Teungoh tapajoh bu trok ngon itoh geunteuk. Nyan na lakée po. Lam pingan teuh. Na lakée po. Lakée. Cuman bila ék tapeutheun nyoe pat ilmu lemah lembut. Geutanyoe talabah nyoe meunyoe geusayang lé gurée ka sép. Ka sép geusayang. Doa geumeudoa sabe-sabe. Nyan na masalah. Abéh geusayang. Cuman droe geutanyoe sagai masalah. Droe geutanyoe aléh mantong na pikeran, aléh hana lé. Wa hum la ya'qilun. Mereka tidak lagi berakal. Aléh mantong. Wa hum adall. Ka sisat, menyesatkan. Péng hana tajok, bu hana tabi, dumpeue leungkap segala macam. Cuma nyang hana nyang keu utak sagai. Awit tarafu'u anil musyatamah. Atau sebab nyang keudua, geutanyoe na sifeuet leumah leumbut. Sebab nyang keudua, merasa leubeh manyang daripada teumeunak. Teumeunak sifeuet paleng reundah nyang iduek bak manusia. Teumeunak sifeuet paleng brok nyang iduek bak manusia. Nyan, kiban roh lafai teumeunak nyang gét? Beurôh makhraj, pakriban? Beurôh makhraj, beurôh tajwid, beuna lhèe alif nam harkat. Kiban bak teumeunak nyang mangat? Nyang beupah. Soe nyang biasa, ci tunyok jaroe. Nyang biasa soe? Ha, meunyoe hinoe hana teubiet. Jadi bak mon teubiet. Jadi bak dapu teubiet. Ya, lam bilék. Leubeh tinggi daripada teumeunak. Kareuna ka beungéh taneuk teumeunak. Beu-o teuh. Tanyoe ureuëng teuhoreumat. Tanyoe ureuëng jak beuet. Tanyoe ka taseumeubeuet. Tanyoe ka manyang tabeuet. Ka treb tatinggai di dayah. Bila na ureuëng nyang hina tanyoe, hana tahina jih, hana tabalah, karena tanyoe meurasa leubeh manyang tanyoe daripada jih. Bék tapeusantet droe teungon jih. Watée tawoe gampông iteunak teuh lé aneuk miet, taiem keudroe teuh. Meunyoe tabalah gadôh sifeuet hilmi, hana lé sifeuet leumah leumbut, bék tabalah. Karena meunyoe tabalah, sikrek tabalah, igob padub krek ijeuet kheun teuh. Bék. Itanyoe watée tabalah sikrek, igob karena memang hana peundidikan, ureuëng reundah martabat, nyan putra nyang teubiet lam reukueng itakat, ipeuleueh. Maka bah meunan nyan keudeh. Keunan teuh gampông sigaga, "Alah, hai Teungku, meutuwah paléh that," keunan kheun. Nyan tasaba. Meutuwah, meutuwah, tapi bak ujong. Ha. Na meunan ureuëng gampông? Na meunan? Di Blang Karieng na meunan Teungku Muda Wali? Ramé, eh? Nyan tapeutheun droe teuh, karena nyan hilmi. Bék tabalah. Karena meunyoe tabalah, keu nyan jih, saban ngon jih. Awil isti'yah, atau malée daripada membalah jawaban. Malée até. Tameubalah-balah malée até. Ijih ka ikheun keu tanyoe, takheun balah, malée até. Alah hai Teungku hai, alah hai haram jadah hai, malée. Malée até. Ijih hana malée, sapeue tan. Ikula tan, beuet tan. Geutanyoe malée até. Bék tabalah-balah jawaban. Meunan nyan keudeh. Pakon? Karena nyang jikheun keu geutanyoe nyan pih han duek teuk. Hana beukas bak tuboh teuh. Hana keukurangan pih ngon dikheun lé gob. Tapi watée geutanyoe ka tabalah haba jih, nyan watée nyan keuh geutanyoe keukurangan. Maka bék tabalah. Nyan, tajak ngon honda. Igob ijak ngon moto. Meusigoe trok bak ék leumo, tanyoe pih trok teuh. Ipeucit ék leumo lé moto, ipeupo teuh tanyoe, paih bak muka teuban saboh. Na mangat, na meuri martabak duren bak muka teuh. Mangat, ha, putra teubiet lam babah teuh. Putra teubiet. Nyan moto ka jak aju keudeh, hana jak preh tanyoe nyan. Bang moto ka beurangkat ju keudeh. Aléh ka sikilometer, ka tanyoe barô deuh jalan. Putra takheun? Putra tapeuteubiet. Allahu Akbar tapeuteubiet. Nyoe. Adapun tateunak, na deungoe? Hana. Na lôt jih ngon tateunak? Hana. Ideungoe tan, lôt pih tan. Teuma putra faedah tanyoe teunak. Paléng-paléng ureuëng sekitar tanyoe, "Oh, Teungku Banggoi Dayah mantong. Oh, jeuet geucit padahai. Gét roh makhraj keudeh. Lheueh alih nam hareukat panyang tu." Ya, nyan kan paléng pandangan bak ureuëng agam. Awit tafaddul alal musik. Sebab nyang selanjutnya bék sampai tanyoe, ha, supaya tanyoe ngak meurumpok sifeuet hilmi. Sebab selanjutnya leubeh manyang ateueh ureuëng brok. Ureuëng nyang teumeunak nyan ureuëng brok. Ureuëng nyang peubuet brok ateueh tanyoe ureuëng brok. Ureuëng nyang peubeungéh tanyoe ureuëng brok. Geutanyoe leubeh manyang dari gobnyan, bék tapeusabe droe. Ka iteunak ka keuh. Kiban taneuk peugét. Malah biasa jih. Geutanyoe nyang iteunak lé gob, bila hana tabalah, igob meurasa nyan, meurasa hana puas jih. Nyang gét tatamah teunak lom. Bah teunak geutanyoe geusat teumantong. Bék meuteupeurumeuen pih. Dan bila peureulée takheun, takheun. Subhanallah. Meunan-meunan laju. Iteunak, iteunak laju. Ajarakallah. Ya, nyang meunan. Atau menjaga nikmat yang terdahulu, sebab agar tanyoe nak na sifeuet hilmi, lemah lembut, menjaga nikmat yang terdahulu. Putra nyang kana bak tanyoe nyan pemberian Allah. Nikmat nyang ka geubi awai kon, jameun kon lé Allah keupada tanyoe, nyan nikmat nyan geuyue peutimang, geuyue jaga. Nyoe lidah nyoe, nyoe kon tapeukét untuk teumpat brok, untuk menjaga nikmat. Mata kon tapeukét untuk teumpat brok. Bék sampai tapeukét bak nyang hana peureulée pakét. Lidah tapeukét untuk baca kitab, baca Quran, zikir, laweuet. Awil makru atau tipu daya. Ikheun lé awak Indonesia makar. Awak GAM membuat makar. Awak OPM pemberontak Irian Jaya membuat makar. Makna jih tipu daya. Ineuk peungeuet peumeurintah. Ineuk peudong nanggroe lam nanggroe geuboh nan makar. Awak Indonesia kheun makar. Wa makaru wa makarallah. Mereka menipu, Allah menipu mereka. Makru, menipu, menipu daya. Untuk mendapatkan sifat lemah lembut, bak geutanyoe beuna tipu daya. Kiban makna tipu daya? Ya. Kai peungeuet tanyoe, bék tapeungeuet gob. Bah meunan keudeh. Ka jihina tanyoe, bék tahina gob. Bah meunan keudeh. Walaupun watée pike lé gob, meunang droe aku, bah keudeh. Kon meunang. Nyan kon meunang. Si pulan, malam jih hana iék beuet. Igrob pageue ka gadôh keudeh lam seupôt. Iroe ku hawa kucit lagée nyan, nyan makar teuh. Tertipu ngon ulah gob. Si pulan meuriwang galom, ilôn pasai keu kujak riwang awai that. Hai ureuëng nyan riwang geupeugah keu nyan bak si plôh, nyan. Man pakon hana neuriwang? Hai, teuriwang awai that. Peue teuma neuriwang nyan, riwang lôn. Pajan nyang kuriwang, kuriwang keudroe. Inoe hat mantong galom trok riwang, na nyang galom trok riwang. Inoe hat, inoe hat ka. Uroe raya keupadum ka uroe nyoe? Padum? Keu-20. Ka trok uroe raya 20? Ha? Ka trok? Kiban, nong, kiban. Ka trok uroe raya 20. Ka lewat. Nyan kalian ka kelewatan hari. Nyan. Nyan hana teudoh. Hana teudoh lé, teutrôn tu ya ikot jian. Iron han jiikot karena hana neubeuet. Peue pasai han jeuet? Nyan, ilôn peureulèe ikot ujian. Kiban taikot hana tabeuet. Nyang taikot ujian keu nyoe tabaca atra nyang ka lheueh tabeuet. Teuma meunyoe hana tabeuet, peue tabaca? Nyan payah tanyong bak gobnyan di gampông seulama nyoe peue buet nyoe. Oh, lawét nyoe ilôn ngon HP. HP diikot ujian mantong bak kitab. Peue na ikot ujian kitab, roh hana neubeuet. Si pulan na geujok péng sumbangan wajéb lé ureuëng chik jih 200 geuyue jok u dayah. Hana jok. Bloe kueh-kueh keudroe. Iroh keu lagée nyan cit, nyan geuboh nan makan. Geujok péng lé ureuëng chik. Karena sumbangan wajéb bak dayah tanyoe hinoe sithon 200 ribée. Po amplop watée woe puasa. Nyan 200 ribée nyan bak na beurangkapat. Tacok tajok amplop keu mawa teuh, mawa neuboh 100. Tacok amplop tajok keu mabit neuboh 100. Pokoknya 200 paleng ubit leubeh, leubeh gét. Wajéb. Na geujok péng lé ureuëng chik, tapi hana jok. Irok hai kujok, han kujok mandum irok. Bèk neujok. Cuman meunyoe gohlom glah sumbangan wajéb nyan, ikot ujian ék glah tidak dibolehkan. Geucatat di gurée, Pak. Mandum geucatat. Si pulan ka lheueh jok 50, tinggai 150 teuk. Hana payah neujok, cuman ujian bèk neukot. Ya. Meusineuk gohlom neujok, ka kah jiikot. Sithon geulakée lé gurée sumbangan wajéb 200 untuk peugét dayah, kon keu lôn, kon keu gurée. Kon keu lôn geulakée. 200 nyan kon keu lôn dan kon keu gurée. Nyang gurée droeneuh geuseumeubeuet peuet droe tiep uroe tiep malam, nyan kon keu gobnyan péng dan kon keu lôn. Sumbangan wajéb padum? 200 setiap Ramadan, woe Ramadan. Watée balek Ramadan, woe péng 200 sumbangan wajéb untuk tabantu dayah. Karena ka taéh di bilék dayah, karena ka tapeugét wan ka peureukeuen, ka tatambak WC dayah. Siuroe padum goe na tajak WC tajak tambak septic tank? Tajak pasoe septic tank padum goe na siuroe? Nyang rayeuk-rayeuk biasa le jak. Nyang ubit-ubit biasa dit jak karena peulantak ubit. Meunyoe nyang rayeuk, peulantak rayeuk. Nyan. Ko Daniel padub goe jak siuroe? Na meupeue, eh? Nyan hinan geulakée sumbangan. Nyan hinan geulakée sumbangan. Dan geulakée sumbangan watée geujok amplop yôh gohlom woe puasa, nyan watée geujok amplop nyan kon bak ureuëng chik geuyue lakée. Kon bak ureuëng chik geuyue lakée. Kon bak ayah teuh, ayah empat enam ploh pasal ke. Ayah tiep buleuen, tiep uroe geujok péng keu geutanyoe. Nyan amplop nyan talakée bak syarah teuh, bak nek teuh. Nyan iyup kaso nek teuh ka meukulat péng. Tatabeuet kasô geuh, kasô-kasô sigoe ngon péng na ka mbéh anggô dalam. Nyan hinan péng, kon bak yah teuh. Seulama sibuleuen-buleuen Ramadhan, meurumpok ngon apa, pak wa, kadang-kadang cit pak wa teukeusik. Teungku Imum le sen ureueng nyan. Nyan keu bak ureueng nyan tajok amplop. Nyan péng nyang ka geujok lé ureueng chik balek lheueh uroe raya uroe nyan nyang ka geujok 200 sapo atau sumbangan barang kapat, nyan ata nyan wajéb neupeutrok bak gurée. Sebelum uroe raya haji beukabéh mandum, karena riwang uroe raya haji langsung ikot ujian. Meunyoe nyan hana lunas, hanjeuet ikot. Na jelas? Na jelas? Ha. Bantuan sithon tiga 200, bantuan wajéb. Bak dayah gob, bantuan wajéb saboh cau 200. Lhée boh cau, padum? 600. Nyan bak dayah gob paleng ubit. Na nyang saboh cau 500. Nyang paleng ubit bak dayah gob, bantuan wajéb, meuhan hana ngon tapeugét dayah, hana ngon tapeugét WC, hana ngon tapeugét dapu, dan hana ngon segala macam operasional dayah, maka geulakée bak dayah gob paleng ubit saboh cau 200. Itanyoe kan saboh cau sithon. Sithon, woe Ramadhan. Woe Ramadhan geujok amplop trok u gampông mita. Tausaha. Bak-bak nek teuh. Ya, bak mawa teuh. Tajok amplop nyan. Na nyang gohlom jok? Na nyang gohlom jok? Ci tunyok jaroe nyang ka lheueh jok. Nyang ka lheueh. Ilôn hana lôn yue tunyok nyang gohlom. Tunyok jaroe nyang ka lheueh, nyang ka lheueh jok. Ladôm ék that tunyok peue hana habéh jok lom. Beumanyang, beumanyang. Ya. Ung Dawali gohlom. Ya. Ah, ka jeuet, ka beureh. Rupanya le nyang gohlom. Nyan le hanjeuet ikot ujian. Nyoe meunyoe hana neusetor bacut-bacut, nyan sampai uroe raya haji. Leubeh kureueng uroe raya haji tawoe sibuleuen teuk. Sibuleuen teuk akan meurumpok ngon uroe raya haji. Nyoe lam watée nyoe kheueh. Nyoe lam watée nyoe kheueh. Ya. Tariwang haji enteuk langsung ikot ujian. Syarat jih nyan kheueh. Ya, nyang gohlom seb neupeuseb, nyang ka seb neutamah. Nyoe ék neutamah, nyang ka seb neutamah. Tapi hana wajéb tamah. Nyoe na ngon tamah, tamah. Wa tawaqqa' furas. Menunggu kesempatan, menanti kesempatan. Supaya nak na sifeuet leumah leumbot bak tanyoe manusia, tawaqqa' furas. Talum keuseumpatan. Artinya meunoe, na watée-watée teuteuntu bak tanyoe, nyan itanyoe teungoh tamita nama baik bak gob. Keuseumpatan. Pajan gét tanyoe, watée teunak teuh lé gob hana tabalah, nyan nilai bak gob gét. Nyan keuseumpatan. Meuteunak teuh lé gob, ka tateunak gob, nyan hana gét bak gob. Atau tabalah-balah pantôn teumeunak keudroe teuh, nyan pih hana gét bagoe. Keuseumpatan untuk mita gét bak ureuëng, keuseumpatan jih bak watée tanyoe beungéh ék tapeutheun dan tasaba, ka ipoh teuh lé gob, ka iteunak teuh lé gob, ka jihina teuh lé gob, bah meunan jih. Nyan geuboh nan tawaqu' furas. Wa dzalika, pakon mandum-mandum nyang kana nyan dilikot menjadi sebab tanyoe mendapatkan sifeuet lemah lembut. Li'anna tarafu', karena meurasa manyang droe daripada teumeunak, leubeh manyang tanyoe daripada teumeunak, leubeh mulia tanyoe daripada teumeunak, nyan meurupakan keumuliaan jiwa dan keutinggian cita-cita. Pat teuh ukoran mulia jiwa tanyoe, watée teunak lé gob han tabalah, nyan mulia jiwa. Ilôn hantom lôn teunak gob. Mulia teuh, hantom tateunak gob. Tapi nyang paleng mulia pada saat gob teunak tanyoe han tabalah. Meunyoe hana tateunak gob, barangkasoe, nyoe pada saat gob iteumé teunak tanyoe hana tabalah. Han ék barangkasoe. Han ék mandum. Ya, kecuali teunak teuh lé teuntra nyan mandum ék taie. Nyoe teunak lé Brimob nyan mandum na Helmi, kon Helmi. Han tajeuet bala. Bèk peugah Helmi. Lagée ureuëng asai poh aneuëk gobnyan, geupoh gob. Soe poh keu nyan? Si pulan ka ipoh lôn pai. Idéh bak ruda li, meunyoe bak ruda ka woe keudéh jih. Lôn-lôn bak woe. Soe poh keu nyan? Si pulan, pak jih, idéh bak kantô Kapolsek. Oh, han ka peugah bawai. Nyoe nyan salah droe keu ngon salah jih. Nyan kon Helmi geukheun. Reuncana keuneuk balah na, tapi han tajeuet. Nyang geukheun Helmi, geutanyoe han tabalah karena meurasa geutanyoe leubeh manyang dari jih. Meunyoe tabalah sama deungon saban jih ngon tanyoe, saban tanyoe ngon jih. Nyan geukheun keumuliaan jiwa. Wal istihya, malée, rasa malée adalah menjaga jiwa. Rasa malée nyang na bak tanyoe ék dijaga jiwa tanyoe, diri tanyoe. Malée teuh han tajeuet pajoh beumamplam gob, nyan malée nyan tukang jaga tanyoe. Na rhot péng, malée teuh han tajeuet cok. Pakon? Di nyoe le, nyoe le gadôh malée. Padub rhot? 500, rok malée aku. Padub rhot? 50, toh keunoe. Nyang kon malée, beuralha geukheun. Meunyoe dit hana cok, meunyoe le cok, nyan jumoh geukheun. Bulu. Wa ri'ayatun ni'matis sabiqah minal wafa. Dan bermula menjaga nikmat yang terdahulu, itu sebahagian daripada wafa, tunai janji. Peue arti wafa? Peue arti wafa? Tunai janji. Ureuëng nyang menjaga nikmat nyang ka leubeh awai Allah bri keupada geutanyoe, nyan meurupakan sikap tunai janji tanyoe keupada Allah. Bina keuleubehan nyang na bak tanyoe Allah bri. Bina putra nyang tamiliki Allah bri. Nikmat nyang paleng rayeuk bagi tanyoe nyang geubi lé Allah jinoe siat adalah beurtahan tanyoe di dayah nyan nikmat rayeuk. Mantong beurtahan ngon tanyoe na nyang ka jeuet keu pancuri. Ngon tanyoe na nyang ka jeuet keu agen sabe. Alumni Babul Huda Geulieng Adat na nyang ka éh di Pakanbaru hideh. Lam cintra hana woe-woe. Syukur alhamdulillah tanyoe mantong bak teumpat nyoe. Nyan nikmat nyang paleng rayeuk. Na reuncana keuneuk minah, na reuncana keuneuk hana jak lé, nyan urusan droe. Tapi nyan beutateupeue, hana jak lé nyan meurupakan reuncana bak jalan ka geupeuduek tanyoe bak jalan nyang gét, reuncana bak jalan nyang brôk. Geupeuduek tanyoe bak keubon syeuruga, hawa ta bak keubon neuraka. Nyan meutateupeue. Teuma hana ék tajak beuet. Hana ék taduek babak sot untuk mendapatkan sesuatu yang berharga bak Allah. Tantangan rayeuk. Hana ék. Godaan nyang paleng rayeuk igoda tanyoe lé gob rot péng dan meu'en. Beubaih teujeuet tajak meu'en. Tapi hana meurumpok sapeue pih. Godaan tanyoe nyang paleng rayeuk, péng. Ngon teuka ibloe moto, ngon teuka ibloe Honda. Honda leupah raya. Pih bakek rinyeun watée ék. Geutanyoe hinan teugoda teuh. Kemudian cok keusimpulan teubiet nyang mita lagée jih. Atra nyang tamita gohlom teuntée meurumpok, atra hinoe ka gadôh, habéh. Wallahu a'lam, ka habéh. Wa'fu anna ya karim. Sang-sang watée tateubiet tajak mita péng takeurija, sang-sang meurumpok péng ka meutumpok. Igob nyang i luwa hideh jak mita péng hana meurumpok. Geutanyoe teubiet dari dayah reuncana jak mita péng, sang-sang tajak cok atra ka keubah lé indatu di luwa hideh. Igob i luwa jimeu'en sajan péng hideh hana meurumpok. Geutanyoe reuncana keuneuk teubiet, jak mita péng. Putra meurumpok, sabe nyang meurumpok. Péng hana meurumpok. Tidak mudah. Nyang geutanyoe kalon igob tidak mudah. Na ureuëng sayang keu geutanyoe jak beuet, ibantu tanyoe. Kiban cara ibantu? Lam puasa yue meukat. Watée menjelang uroe raya haji yue meukat ngat na péng. Nyan beuneuyakin kon teungoh ibantu, teungoh jineuk reuloh tanyoe bék lé galak teuh keu beuet, ngat galak teuh keu péng. Le ka lagée nyan. Le gagal pendidikan. Nyang deuh sang-sang ibantu. Na aneuk neuh nyang jak beuet, "Nak, neujak keunoe keudée siat ngat lôn yue meukat tabantu jih." Ipeurasa péng lé gob bak tanyoe. Lheueh ipeurasa péng ka mangat. Mangat mita péng ngon mita iéleumé. Tinggai iéleumé, ya mita péng. Akhirnya hana jak lé. Pakon ka mangat ngon péng. Nyan ureuëng nyang pakat tanyoe jak meukat watée-watée pre beuet, nyan seubeunarnya teungoh geuneuk reuloh masa depan tanyoe. Niat gobnyan hana gét. Nyang gét pakriban tulus ikhlas gobnyan geuneuk bantu geubi péng. Nyan pat péng jak beuet kah. Ilôn ék lôn bi keudroe 200 ribée lam sibuleuen. Jak beuet bék pike peue laén. Alhamdulillah, lôn teurimong. Meunyoe geupakat sajan gobnyan untuk jak mita péng geuneuk peurasa manisnya uang, saboh saat geutanyoe-geutanyoe u luwa keudeh. Nyan ban cara igob jipeureuloh beuet tanyoe deungon bahasa lôn bantu droe. Bahasa jih nyoe lôn bantu neuh. Droeneuh ureuëng gasien, droeneuh tem jak beuet, nyoe lôn neumeukat saja lôn. Sigoe-goe enteuk nyoe payah, adak watée beuet payah neumeukat cit nyoe kareuna kiban ka meukarat that, ka gadôh beuet. Nyan tukang peureuloh masa depan tanyoe, tukang peureuloh beuet tanyoe. Ineuk suet tanyoe dari dayah, ineuk peuteumeung keudéh u dalam nuraka. Hati-hati. Wal makru wa tawaqqu'ul furas minad daha'i, dan bermula makar dan menanti kesempatan itu sebahagian daripada daha. Peue daha keuneuk? Ha? Oh. Teungku Daniel? Orang cerdas. Gurée that bahasa dahak ke? Dahak lam bahasa Arab. Meunyoe dahak lam bahasa Indonesia, boh manok, boh manok ijo, BMW. Meunyoe lam bahasa Indonesia, lam bahasa Aceh, BMW. Boh manok weng. Kon moto, kon moto BMW. Dan bermula makar dan menunggu kesempatan itu sebagian daripada orang cerdas. Ciri khas ureuëng carông, gobnyan geumakar. Makna geumakar han geubalah langsung atra gob. Nyang keudua, preh keuseumpatan. Nyan ciri khas ureuëng carông. Ureuëng carông, watée teunak lé gob han geubalah langsung. Enteuk na keuseumpatan. Jibri nyang brok lé gob, tabalah nyang gét, nyan keuseumpatan. Watée jihina tanyoe lé gob, hana mampu pih neujak beuet. Nyan sang masa depan tan. Neuiem mantong. Enteuk saboh saát, watée geutanyoe ka malée, watée geutanyoe ka taceuramah, watée geutanyoe ka takhutbah, watée nyan teuk nilai ureuëng. Jinoe neuiem ju keudeh. Beulajar. Hafalan. Ya, nyang meunan jih. Pike nyoe peue nyang tajak beuet hana mampu pih gadôh mija krông. Jipike peue atra soe na mija krông. Ya kheun-kheun mija krông tanyoe. Li'anna man dhahara ghadabuhu, karena bahwa sungguh orang-orang yang nampaklah marahnya orang. Karena bahwa sungguh orang-orang yang nampaklah marahnya orang itu, sedikitlah tipu dayanya. Qalla kaiduh, sedikitlah tipu dayanya. Geutanyoe meunyoe ka beungéh, pikeran carông gadôh. Meunyoe watée peubeungéh tanyoe lé gob beungéh teuh, watée teunak tanyoe lé gob beungéh teuh, hana tasaba, hana tamakar, hana tatipu daya gob, maka segala macam pemikiran tanyoe gadôh. Cara Abi Gadir. Kiban cit bèk beungèh. Beubèk beungèh teuh. Karena meunyoe hana beungèh teuh, iteubiet, iteubiet, iteubiet lam pikeran teuh. Nyoe meunoe eunteuk tajaweueb, nyoe meunoe eunteuk tabalah, beumeusaneut watèe tabalah, beugèt watèe tabalah. Iteubiet pikeran nyan bak ureueng-ureueng nyang hana beungèh, bak ureueng beungèh iteubiet lé, ka gadôh. Qalan Nabi, berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, fi tsana'i, pada memuji ateueh ahli lemah lembut. Berkatalah Nabi sallallahu alaihi wasallam pada memuji ateueh ahli lemah lembut. Innallaha, sesungguhnya Allah, yuhibbu, itu menyukai. Sesungguhnya Allah itu menyukai, ianya Allah akan al-hayyi, akan al-hayyiyah. Peue makna jih? Ureueng malèe, peue? Ureueng malèe. Allah galak geuh keu ureueng malèe. Rayeuk malèe, kon rayeuk beunalèe. Allah galak geuh keu ureueng nyang rayeuk balèe, rayeuk malèe, kon beunalèe. Rayeuk malèe bak teumpat nyang meusti tamalèe, Allah galak. Malèe teuh han tapajoh bu gob, galak. Malèe teuh han tacok atra gob, galak. Malèe teuh péng nyang ka lheueh geujok lé ureueng chik han tajok keupada gurèe, malèe teuh. Ureueng nyang na geukirém amanah lé ureueng chik tidak disampaikan kepada gurèe, kesalahan gobnyan dua boh teumpat, dan dua boh teumpat tersebut teumpat nyang paling besar bak Allah. Teumpat nyang peurtama, neupeungeut ureueng chik. Geujok na hana trok. Teumpat nyang keudua, neupeungeut gurèe. Neukheun bak gurèe hana geujok. Amanah dari ureueng chik hana beutrok. Dua boh teumpat. Bak dua boh teumpat sangat rayeuk keusalahan. Gurèe neupeungeut, ureueng chik neupeungeut. Nyang bandua-dua ureueng nyoe nyang seharusnya tahargai. Tapi malah neupeungeut. Hana neujok péng droeneuh, hana geujok lé yah lôn lom. Yah lôn gasien that. Peue gasien that, rumoh bak meuseujid. Moto kôb jai rumoh. Peugah gasien. Al-Halimah, lagi orang yang lemah lembut. Yang pertama, Allah menyukai ureueng malèe. Yang kedua, Allah menyukai Al-Halimah, ureueng lemah lembut. Lemah lembut lagèe bunoe. Wa yubghidul fahishal badhi'ah. Dan marah, murka ianya Allah. Dan murka ianya Allah, al-fahisha, akan ureueng nyang keuji, al-badhi'a, lagi nyang peue? Brok. Kiban? Ah, nyang keu brok. Al-fahisha, nyang keuji. Al-badhi'ah, nyang teumeunak. Makna badhi'ah, orang maki-maki. Brôk that abah. Watèe teubiet, khép ngon èk manok cirét, khép nyan. Leupah khép abah. Hireuen teukeudeh. Sang-sang lagèe kon ureueng beuet. Ya. Pajan rhah deuh tadeungoe haba sigoe-goe? Watèe jak sabe-sabe ngon jih, lôn hana kalon lam abeuk teungoh lôn ceumatok. Teungoh lôn ceumatok lam abeuk, keunan lewat ureueng tanyoe teuh. Iteubiet bahasa Aceh abéh iteubiet. Makhraj, tajwid, roh. Hana kalon, ilôn teungoh lôn ceumatok. Nyan watèe-watèe nyan iteubiet. Hireuen teuh, lagèe kon awak beuet. Allah beungéh kepada yang keji dan kepada bazi'ah, ureueng nyang teumeunak, peugah haba nyang brôk-brôk. Hana manfaat. إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وأهل بيته وأصحابه، ثم إلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وقراباتنا ومشايخنا، ثم إلى أرواح المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، خصوصا إلى روح شيخنا Teungku Haji Muhammad Amin bin Mahmud Syah, وخصوصا إلى روح شيخنا Teungku Haji Mustafa bin Ahmad. أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم.